Aya, aya. Aya. Bang thek ma. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini vlogs abangke langroi lang kethe si nangpaklang ponpo, langroi lang kethe. Mane lang thepik ke dilong hai sitame lang pon rang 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 lason ansi dolo tho. Si lang kethe lang nangpi. Si nangtum anta nangpaklang ponpo, si video abangke cheng meng sitame lang noi, skip det noi video abangke. Lasi nangtum video skip lo putangte ne. Koson sama ta chinine det pon dei. Lasi kecheng meng sitame nang lang pon dei. Channel jongsi akimi lang pute channel subscribe tha, lapen bell icon sitame press ik tha. Neli sitame nanglitum aphan video kimi kimi ajose nangkevanpi aphan sitame bor-ipo, lasi aphrangsi abangke nanglitum ke-support abangke kenangsot, lasi please neliphan support tha, neli channel amen Ruti Kimi SP Vlogs. Lahenlo neli channel amen lo. So guys, finally non adim nangle alayo. Arni ta so. Pine ichu la chingtip long ma. Arni nangtang aklo. So der der lo. Pintu si la ichu sitame keding ko si chematha lo ma. Ding der pik chingtip long ma. Arni bayu abangke kedam unji aphan abangke chetorok lo. Ichu chingtip long lo pute ha. Sitame thangte lo abang ichu abang keding ko si matha lo. Alangroi ta mane ajam thepik mat lang thelo pute phere meme. Non ta la mam kachingthang lahaihui apotsi non dilong abangke keklin latlo. Anparke la lang ta force do-olo mate laso apotlo. Thengpi bhari bhari lang vanlo. La dilong aphan mane torure chot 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 velo. Dilong alang epon pavelo, keklilo laso angden abangke. Chok ho thengpi the. Ana keding si van tana. Mam kartok lo ya. Ko ba. Mam kepajok lo, dak mam chingthang hup lo, chula hai ke mam lo. Amatsi laso angden abangke nangkek dilo, anpar dilong lang pon po. Pon, pon, pon. Laso mam lahai mam lo. La-an vet nangnelo, amam athat pilo dak ke. Cho, pon ta lang lum lap lo. Pen pu an. Alam abangke langroi jam thepik mati di. Cheating pik lo ya lo ba. Dilong pajoi aphan cheating pik lo, mam kartok lok lo. Ana mam si kachingthang len te yo. Kepon po siri rol de so dilong ya. Kiru po. Eh? Chingsi. Angke lai, kopi phala chingsi. Chingsi ho dike. Chingsi vek ni bo.